Dom nang litum Aphan kachoning rira nang litum ke wang pot ning arong piklo pini kaninge kangtung ngela hello ni tum opposition party kadowe united grip ho bakta sose la so united opposition party ke no anta dola lapen opposition party united ke dola lapen ke laso apar laso o unity pen nilitum di phuke nili metha masi Aphlc candidate si dak di phuke contest lo ladak congress ke na contest dun delo ba akaprek opposition munit ke na contest dun delo dake lapen ke amri constituency ta ini tuh Aphlc si candidate lo Bikram Hanse alada Congress ke candidate avelo Bukajan ke Congress si candidate lo ni tum Aphlc atum ke rap dun po di puta Congress tum ke ni lipan nang rap dun po Aphlc Aphan lapen amrita Congress atum rap dun po lapen ke rongkhang da nilitu Congress Aphan si pidat lo ni tum Aphlc tum ke hadak rap dun po lapen ke haflong a constituency dolan hala bangta Congress tum si en lo lapen nili tum Aphlc tum ke rap dun lo ada lapen ke non isi hauraghat a constituency dolan daga bangke chu MP election hote nili tum si second position la posi nili tum pulo Aphlc si ada contest nangi pulo candidate nahi pulo sta ada cekroi khekte no amatsi kijut nili gogrok gogo ake high pen ching kilo ching vailo lasi last resort pusini tum pulo last resort ke ante hauraghat ke Congress ta candidate dopo na pen Aphlc ta candidate dopo ada ke friendly contest si dopo hauraghat bangke la alliance kapi phukpedet je pansi la friendly contest ke dolo friendly contest is a part of alliance kusini tumbulo a part of the scheme of alliance la siada bangke ni tum Aphlc ta candidate dopo o lage professor sarkiri rongphar alangli ke Aphlc general secretary alangli ke tek serba la penhadak congress ta candidate dopo lahelo la si rata tompan ni tungi pu kapachini kangtum la ele alliance bange dovek pola ke phupelo la pen nili tum ning kepik nona batai asam adani sita ni tum opposition tum si haiji la si opposition num haidet popot la si non pen nili tum chief minister candidate ta chongwailo la si Gaurav Gogoi phansi chief minister candidate nang po pusi nili tum Aphlc penta chekroi dun la pen rap dun la hello tardom long truck constituency pen long truck a constituency pen nili tum kama thake non a think ke hala BJP candidate ke one dependable ka leader sai se mati di nili tum bangke especially ni tum Aphlc tum mag ideology ke tum pensikam Keklem nili tum Keklem pilo Karbi tribal lapen Khilonjia Ohmia Adivasi Gorkha atum latum hai hui vir ve datangji ituma det vir ve datang tu sini tumge election claim ako ni tunge election ke kheli leke nilia batai ta pulo pathu te election ke ni tunge ke claim ji election ka pathu bostu ka li lage serious pick bostu lage la si election ni tum claim ji la si Aphlc tuma candidate tuge fit sai se ka doeta lapen congress tumta fit si alang litum ta angbong fit pumatha si alang litum nang place dun lo la si ni litum opposition tum si high end na no patay bangke sir is a question Aphlc na congress alliance ket pe napi alam family click kachapati dun dia phan abang thu invited apita Aphlc jungjung pe family kachapati dun dia phan parda confident alam ko na ho lake ahok he alang litum la karjab dun na tungge abinong Aphlc kali alang litum Aphlc pen COF lo wala alang litum COF lo alang litum submission is 5 ha submission is 5
Neli nomination at tumi file at neli ke. Oh, lapen pini sarkiri rong para bang file ko. If we are listening, okay, BGP candidate, okay, so Neli ji ni marlo ni. so therapy si nona nari, so pen kami tu mahin yang bong nari, wala full bench five. La bang e putek de lo no ma ke stan ni tum kachini te ni tum high pick ko. Ala BJP tu nge ala tung ideology abetet ke. Ideology ala tum tu tribal Shudra tum han pivir rangi ko bang tu. BJP tu ma ideology lo Shudra tribal tu schedule caste tu lapen OBC lapen Christian lapen Muslim atau han pivir rangi ko hello ala tum ideology le. An gala kachini ne posi ni so terang pia mata bang BJP tu ma pivir kang tu bang lo lata. Malang li chini ne dat posi turun turong lo ada. Kahala ili tu phana pivir dia munit tu nong si dun si Kepangdaklapen piang turong. La si ala nang pivir bom lo. Nonan ke karbi tu rat karbi tu ari deng poisa sapta ve no na je plan. Aho alam lo ke di lage. Aho alam lo lage bang master akaman da appointment pipe det lo kente. Appointment pilo te lage poisa ari deng lo ko kente. Ari deng poisa do ko. La appointment pipe det. Appointment pilo te inut suri plikep ciklo jon pinangji apen pi bek nangji abinong ke long talong un abinong ke. Setala suri plikep ke pipesi edon phan suri sira paroingi ra pokep la urunodoi pi turong lo kente. Amat ili tunge luhak apa jo ili tungka tribal la tungke masih hala landam de loti. Suri plikep ke long ya thai suri sira paroingi ra pokep ke long si aning che parong tulong. La sakuri long liat tum dak karbiang long lam tha ili tum unemployed youth association to procession nam de di protest de di itung ke la pu plain district ke unemployed youth atu pomat tara ing hada ke plain district ke dake itung e bang ing samri ate mala BJP tum poisa pichom liti ke la tom phan amat pang samri bang ke terak me mi alam lo sakuri ke long ke ko anal le dota itu mamuni tu chimi tu te dar ako iso no bang sakuri chori dum lo te lak re popinang di tige la posia la sakuri ta ki ridun hai he la tu kang tum te Aron ke aku la parta Aron ta bang ha asam pon eb lo ke Aphan ASDC ke dohut ilitum hala MOU ka sohialo hala MOU ke to ating ilitum amithang power council of power Keklem lo also sakuri PO undet lo non ke direct recruitment act tu silam det lo Assam government atu kasilam dun tahalada Rup Singh Teron Dor Singh Rong ha lapen ke Bidya Singh Ingling lapen ke Numol Momin lapen hala ki Gorlosa alang litum si hala lo kasilam du amahala so lo kasilam dun ke direct recruitment act atengke pion kangwai antah Guwahati si kangwai junior assistant Guwahati si kangwai range forest range kupalama forest range officer galila room Keklem dun tumedi DMO galila room Keklem dun hai la to people forest constable pi ni tabang ham ada si kangwai ate mahadak commission silam det lo pion kangwai ya pan commission belek lapen pion pen attack chok atu LD assistant numan kangwai Aron akaprek commission kaprek dispute pe doko amat kangwai an hadak ingwai de amat ke en thuta karbi tu la chini ne la itu inglong so la chini na lang karbi chot kali inglong so la ka chini na lang dola kangwai chot kali hala dak kangwai lo kulo tes la ke schedule area locally de ke di Guwahati ke lama se hadak ingwai lo te Assam schedule caste Scheduled Tribe Reservation Act 1978 pensi halada Keklem. Hala soteng ni pilo tribal ato bang harong bog ben bang fosilong dun chot ya soteng ke. La si chobatai 215 teachers appoint lo karbi inutet long dun chot lo kente. La kumando Keklem du. Keklem dun ke la chua ituma MLA tum lo. Itum karbi itum MLA tum lo. La si la tum phat perem nangi pu ilo ni tum. BJP MLA tu hai perem nang po upede ni tum APHLC tum hai hede hada ke lam na ninge tu hai hede ji high command man si che pere le puga hada ke la si APHLC hello ni tum
kaningye dun hayat dia tu la pen ke claim dun hai ke tok dun hai dia tu la pen ha governor ang nu ni tu ka protest hai dia tu ni tu melu regional party tu si la ke claim un chaji la ke la sinon bang Meghalaya ta khasi tum hai da di bang chipai da kaman da hala tum bang chipi bara hal tum ke garo tum man chipi bara Mizoram bang hala tum man chipi bara Nagaland bang hala tum man chipi bara di itu mana ke hai he ke di itu thang aja kom Aphan chiki ke da dak inu da officer do boro officer dak dipu boro officer nili pan pilo nai pu alang ni non hasi bang la boro land pen nili pan kar nitum boro tum ke nitum akhai phan nitum ke charja khim nang tum karbi tum pi pot charja phai ke de na pat therak nili phan nili ta therak duk nang tum pi pot rem ju jalo ni pan nai pu officer ke aso officer nili pen kompik la SS officer alang li la ko anje bang na pat therak lo no itu man arni si news 18 na long nili pan nar ju lo la son da ka karbi tum pia por lo suli lever ne panar ju pia por lo dhilla bar ne panar ju mane juno da ke di bang arlo sini arju sa nilita thera olo hai la si pudunan ko hal sota ko pia por lo benang tum amen ha ramayon na long ta nang tum ramayon ta chiselam ke adak ta nang tum duk anta nang tum pia por lo ko sini nilita lo ramayon karbi tum ramayon putok lo ada amahada ke to ke karbi tu nge balia poton busi ke to bali hello karbi tu mare chu busi ke to ay bali ke thero tai pu pina thero tai pu asomar bu ke therak mi gente la si ne than lo thero tai pu asomar busi bang nai pu nge karbi tu nge pu ta sing thur hai personality se no dak lo kuni te tak do nang ko lo da la hello itu man education kichok che education itu man ang pirong lo ka di la hello sila maju kan so naman tuma congress no ilan kedo congress na long pati non tribals